dzisiejszym meczu wygrała Gieksa 5-2. Jako pierwszego zabranie głosu poproszę trenera Beton Mariusza. No, gratuluję przeciwnikowi, bo to ich pierwsze zwycięstwo i pracowali na to od początku sezonu, żeby w końcu to osiągnąć. No, myślę, że mecz był, ja uważam, że był mecz bardzo dobry, w dobrym tempie, wyrównany. Niemniej były takie momenty, które zadecydowały o tym, że Katowice to wygrały. Na pewno była bramka na 2-0, która gdzieś tam mieliśmy przewagę i stracona po raz kolejny w tym sezonie w taki sam sposób bramkę gramy w przewadze. To zadecydowało o tym, że gdzieś ta drużyna wybiła się nasza z rytmu. A potem drugi błąd to, że nie umieliśmy nawet przegrywać 2-0, już to utrzymać to 2-0, nie można tracić też, gdzie 2 razy praktycznie podaliśmy przeciwnikom nożek, poszli z kontratakiem, strzelili tą bramkę i z tego 4-0 było jasne, że będzie naprawdę bardzo ciężko wyciągnąć ten wynik. Chłopcy walczyli do końca, no, stwarzaliśmy sytuację, trzeba powiedzieć, że oddaliśmy też około 45 strzałów, no i praktycznie strzeliliśmy jedną bramkę, bo ta ostatnia gdzieś tam przypadkowa odbicie od bandy. I tak mówię, no, przy 45 strzałach no, trzeba strzelić do bramki, żeby w tym meczu przeciwnik odskoczył i już to utrzymał do końca swoją dyscypliną i poświęceniem. Wszystko. My sme prvú tretinu začali trošku v krči, trošku bolo vidieť nervozitu na chlapcov, lebo veľmi chceli vyhrať konečne, čo sa nám aj nakoniec podarilo, chvála Bohu. V druhej tretine sme vstúpili úspešnejšie a kvalitne do tretiny, kedy sme supera viackrát prečíslili, z čoho potom rezultovali góly. V tretej tretine sme sa snažili o kontrolu hry, čo sa nám aj darilo. Áno, už aj presilové hry sme sa nesnažili hrať na vyslovene, na riziko a do góla, ale na istotu, čiže sme už hrali po rohoch, aby sa hralo viac v superovom pásme. Chlapci v závere ukázali takú osobnú statočnosť, bojovnosť, nasadenie, veľmi chceli vyhrať a to sme radi, že sa nám podarilo.